Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Selamat datang mahasiswa Universitas Terbuka dimanapun berada. Pada sesi pertama dengan materi pembelajaran tentang persoalan-persoalan yang berkaitan dengan pentingnya pendidikan kewarganegaraan bagi setiap warga negara di Indonesia. Silakan rekan-rekan mahasiswa membaca bahan modul 1 pada buku materi pokok dan PowerPoint yang telah disediakan. Untuk itu, saya mohon kerjasamanya. Sehat dan sukses selalu untuk rekan-rekan mahasiswa Universitas Terbuka dimanapun berada. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.